kami masing-masing. Mari kita bersama menyatukan seluruh rencana rangkaian kegiatan kita sepanjang hari ini. Kita satukan semuanya dengan doa yang diajarkan oleh Yesus sendiri. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan bersamamu. Semoga rahmat dan berkat Tuhan senantiasa turun melimpah atas setiap kita. Kegiatan kita sepanjang hari ini, kiranya keluarga-keluarga kita, secara khusus keluarga di tempat ini, rangkaian kegiatan yang akan kita lalui sepanjang hari ini, senantiasa dilindungi, dibimbing, dan diberkati oleh berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Oke, baik. Ya, hari ini adalah hari katongkonan, yaitu semua keluarga akan datang melayat di sini. Oh, mantap karampuanna. Dekorasi dari BTP. Dekorasi BTP. Nah, ini tempat tempat menyajikan kopi. Nah, ada fotonya sampai almarhum Blasius Woka atau Bapak Rian atau Nenek Aldrich. Ada tu bayar ni. Di belum pukul. Lewat mana masuk, Om? Oh, ya. Oh. Masuk ini bisa dari Pasar Baru, dari Pasar Sangalla, masuk paroki, terus ke paroki, terus lagi jalan ke ini, jalan ke Lengko. Tapi sebelum Lengko ada jembatan kecil di situ, Tete Tangnga. Di Tete Tallu, karena ada tiga jembatan di situ, jadi kita namakan Tete Tallu. Ya, di bagian tengahnya itu ada belok kanan, begitu ya. Ora perasa ubai ya. Babinya sudah pada datang ini. Oke, guys. Bumbar ini, guys. Batua. Ya. Oh, keluarga dari Batua ini. Keluarga Batua. Jo Bebo. Ya, ini masih anu. Ini termasuk Kelurahan Bebo, tapi bukan di Bebo ya. Ini memang masih masuk Kelurahan Bebo, tapi bukan di Bebo, jangan ke Bebo. Jadi kalau dari Sangalla', Pasar Sangalla', bisa lewat ke paroki, jadi Katolik paroki, terus arah ke Randang Batu ya. Nah, di situ ada jalan lurus. Jalan lurus. Di tengah-tengahnya itu ada jembatan kecil itu, belok kanan. Nah, ini jalan juga bisa tembus ke Pandanan, bisa ke Barra-Barra Buntao. Begitu. Kalau kita dari Rantepao, di kanan dena ya, kanan dena terus. Nah, jangan belok masuk Karuaya, tapi terus saja menuju ke Gereja Lengko, lewati Gereja Lengko terus lagi. Begitu. Iya, mane rampo tau te Yan ini ya. Oke, baik. Barang kua ne parengge. Biasa. Mai Pong Ical. Mai Pong Ical. Oh. Weh, rampo nasang keluarga ya. Mane lambi' na ponno mo, weh. Oke, guys. Oh, siang kompi to, selamatku lako Ibu, Ibu Patua dari Pedi, Pedi di Sarong, di Sorong. Oh, Pedi di Sorong. Oke. Pedi de'. Oh, selamat de' Pedi, yo mai Sorong. Oh, iya, iya, iya. Keluarga Patua. Hah? Omna. Oh, iya. Weh. Selamat de' Pedi, yo mai Sorong. Selamat ana. Oh. Oh, guys, oh, Om Pedi lagi. Oh, langsung keluarga dari Patua. Iya, segala bangsa. Keluarga. Rindukan Epadi, weh. Dengan sugiginya yang mempesona. Keluarga dari Tumua Datu, dari Balik. Ada Pong Cici. Ada di Uban tuh. Oke, guys. Iya. Halo, oh. Keluarga dari Tongko Sarapung ini. Oh, selamat pagi Om Pit. Oke, dari Tepen Desi. Oke, Tepen. Oh, Tapen. Iyo, sesuai lako kita tu la maoto do mai na kota, kota bisa mentama tu oto do mai. Iyo, kota bisa mentama yo kita rupang do mai tu oto. Iyo, bisa mo dibentang na joda koto. Karena bisa tama tu oto do mai. Oke, oke, Nober Dani. Oke, baik, terima kasih, bintang terang lagi bersinar dari Nober. Terima kasih bintang-bintangnya. Semoga cuaca hari ini bersahabat. Iya. Nah. Dian Wahyuni, tae' kutiri mertuaku, indara sanganna mertuamu, kudakai, kutananni. Mana itu rombongan mertuaku, Dian Yuni. Indara sanga Dian Yuni. Daka de' mertuanya, tae' kutanai. Apa mora? Oh, Patua. Patua, ini mau teman tua ya? Dian Yuni, minta sanga Dian Yuni. Kuandaka na, dia kabar mertua. Dia kabar mertua ya, te. Daka matusanna. Baik, mana la daka matusa atau la demo ka matusanna, te? Oh. Ah, ya te, siunu yo mai anu, daka matusanna. Pana kua mane matu saman lai daka' raka atau denmo ia? Baru mencari mertua kah? Iya mo melo te sa matu-matu sai daka' dolo tania. Tania calon. Tania calon. Oke deh, Pani. Basuh gigi. Wah, ada buda pula cewek-cewek ini tele. Spill dulu yang orang salon. Oke, Yanto Mangesa. Opit, salam aku lako Ical. Ini gadis yang belum, baru punya tiga anak. Oh, gadis si. Baru tiga saja. Hai. Apa-apa. Maksudnya yang sebelah sini, kalau bagian sana cewek-cewek. Iya. Jangan salah ya. Kalau kami sudah orang tua ini. Eh, sudah minum kah? Apa? Layani dulu. Iya. Mana? Oke, guys. Iya. Ake bang nyete. Ada ake bang ya, Pak, balu bulu nangku e. Iya, rata baru sih itu. Nah, terus kada kene. Iya, itu ku bede ku mala ku Jayapura na mesti maserong itu bulu nangku ya. Iya, sih. Elok kita kayak bulu nangku. Iya, sih, bulu itu lo kayak pe boy tak apa masalah itu terus. Baru usulnya bulu nangku. Weh, weh, na rajin anu ya lu te. Sibuk nasang tau lu dapo e. Semuanya sibuk. Memetik-metik dan memotong-motong dan menyiram-nyiram. Oh. Weh, semuanya sibuk, guys. Nah, demo tana duku bai deo. Demo sementara ma'nasu. Demo sementara ma'ramme. Demo sementara pegawai. Bale. Oh, ndo e. Oh, guys, mas. Halo, guys. Sibuk nasang kita le, tengok tu kodok-kodok ko. Oh. Wah, inde boleh tu bilang bimae. Inde boleh. Oke, Liang Stel. Oke, Brigita. Inde boleh bilang bimana? Ini saudara dengan itu. Nah, yang saudara dipegang. Le. Oh, sepupu te? Iya, sepupu. Oh, iya le, lapa di pasiba. Iya, oh, di pasiba. Sepasang itu. Ini masih ada satu. Ini sepasang ini, lapa, oi. Lapa atau bewa raka ite? Ele. Lapa atau bokko? Makambang-kambang le. Sibitti. Sibitti makambang le, mateppok. Cocok pisang dengan daun. Pisangnya juga kecil. Iya. Iya, pisang ya. Ayo, Mbak Embar, apa? La ma'sarapang ki dolo. Oh iya, ma'sarapang ini dolo sama. Yo, diisip tambuku dolo. Biasa tak mau dikira dok, ida demo lipang punala ke. Nek Kembar yang Ster Lompit. Oke, Tapen Desi. Oke. Dian Yoni si sampu pisan to, sampu pisan. Oh, na kirara ya te. Kira-kira kade punti, apa itu singku na kirara ya. Ai, sangga mau putih singku te. Berarti ate. Singku te perawan pa iya, kirara pa iya, kira kami kan. Kau. Sidi-sidi to la apa kan deh. Nah, dari pedang-pedang mani kuang. Oke, berat kwa gadis. Ada kak gadis. Wah, ini deh balik anu ya, balik sebelah nih, alam nasi di. Iya. Ah, lamikan deh mutu nayar tak baru dalam mai. Dalam mami apa ada kali maraka. Mami putih dipastikan dia apa deh, wah, mami iya. Iya, mami iya. Oke, rerung. Mantap. Den mo raka anu terem? Ada, Bang. Den mo raka tu? Ada mai. Kedi-kedi mata ko. Oh, den lu mo ya. Den mo. Pokokna aku umparampoi ke anu, ke siri'-siri' to. Ya, ada HP mi foto-foto. Ikaw, ma-live lang. Foto kan dolo. Oke. Nomor ku to ante, toe la apa, toe depa, hai, hai. Oh, tarik itu mande, be, tarik sarapan. Yo. Pas sarapan-rapan bira na. Pas sarapan mo kamu kutundi kamu. Oh, na mangka mo. Oh. Oke, Nober Dani. Salam buat Indo Nober dan Baran Nober. Halo, Nober. Kirimkan kan bintang-bintang. Nobe. Nobe, deh, Nobe. Mana, mana? Inde. Oh, mana Nobe? Oh iya, selamat lako Indo na. Bintang boleh. Iya, bintang boleh. Iya, ya, tapi bintang yo Papua tuh. Bintang Kejora dari Papua itu luar biasa ya. Oke, dah, dah aku, Pak. Oke, baik. Oh, dah, iya. Der ke sama aku lana, dua pada sama buku. Der ke sama tas. Apa salah ya? Ya, to sama aku. Cori, oh, na lai tu sinta dong. Oke, iya, kurang be. Iya. Nah. Dende oh, Dencal. Dende salama' ate. Oh, yo. Mai mira te ini ate, nako salama' aku lako Ne Incal. Oh, yo. Oh, anu, Pedi. Oh, iya. Pedi dari Sorong. Oh. Oh, iya. Incal lo. Ya, balas lah. Iya. Oke, baik. Iya. Oke. Dikuarga mo dio Pung Icil. Oh, den duka do kapal ya? Oh, iya. Jep, Jep, Jep. Oh, Pu, Pu. Pu. Sergio. Di bente la mial ka bisa. Tae' mi kande baje. Oh. Pada jo mai silanan te. Bai kandang batu. Maka di kota. Maakai na. Baje. Mami baje to kandang batu. Makan ini. Makan ini na malada-lada. Wah, usahaku baik apa disanga lainnya, ba, lepana bang siapa boleh. Ka lepana yang masuk boleh jahe. C satu dua. Dicoba, halo, cek. Cek. Maka mereka itu diturun to bai kapo loppo sama inte. To loppo sama i. To dalam tengah. Ya, to dalam tengah sama i, Mbak, itu. Iya. Iya. Ate orang katanya apa tu atu? Kandel katanya. Mana nak kata tengah na itu? Abe. guys. Wah. Ada Nek Mariadi. Oh. Kita bermalam 2 malam 3 hari. Oh. Untuk ngaralang ngambang kita na ada coba bantang diri. Oh, bekas tiga macam itu, nolai beda. Iyo. Umba didappi komu to? Na mane kutiro, mane kutiro, sia di mana la Siloam, tiro tu sande. Aku sudah mau lakukan apa, para nama ku kata. Umba komu ma'pidampi to, na maleke-leke mo? Umba di ma'pidampi? Nah, yo. Makassar. Makassar. Dikua raka di, dikua raka irekke, oh, di anu deh, di CT scan, di apa raka? Iya, di di balla'. Oh, di balla' kale. Iyo, iyo, mai to. Oh, apa mir kamu di lamai? Tambuku, bai pada-pada landa to, di tatakio, saba' susi bang to dekke kare, ndede. Na di daga to maserona, sebangan di daga to maserona, ndede. Na dipoloi to, na dipoloi na lan. Namane dipasisambung. Ternyata lan ditambu tu saki le. Oh, iya, to. Iya, terpaksa dipatasu sedang kita palambi ini. Mammi' raka tu de pasillanan, baje' sillanan. Yo. Mammi' le. Mammi' tu baje' sillanan. Baje' sillanan to. Operasi usus buntu. Ah, tania iya usus buntu, samparan mau diita takki. Atau usus rusak iya. Woi, pagi. Woi, mantap. Usus buntu raka to dialai, usus apa raka iya? Bukan, langsung usus besar. Usus besar? Iya, lu sidampingi na. Jadi disambung sia sule to? Iya, disambung sule. Dialai mo tu saki na disambung. Iya, iya, dialai mo to masakinna na disambung. Ku male ro ko paku, 5 bongi kan iyo ku di komputer. Iya, na kuami prostat. Oh, salah bang ya le. Salah bang ya to. Itulah. Halo. Oke, selamat pagi, Dek Dewan. Pagi, pagi, pagi. Sehat, sehat. Sehat, sehat. Selalu, Pak Victor. Sehat. Oke, mantap. Oke, Mak. Luar biasa hari ini. Semoga cuaca ini mendukung terus. Iamo kukua luar biasa tau te natappu. Iya. Aku nakasumalong pakatau nama aku dari tanah. Anu merah lupa ingatan tu te harus. Sura' to banungu dia tu to. Tau kada dikua bia sura' dia. Yo, mangkamo. Oh. Oke, ini tuh kopi. Oke, bosku. Wah. Nah, dengan dari tiro te gaya-gaya te, wah. Iya, mudah-mudahan yang kedua bisa masih kembali yang te masangka. Bagaimana simak takaboro yang te lubang bapak loma. Siduru la kendek na te dao batangna allo, sipangalola halangan na te dao sulemana. Nalambe duka tandana alukna na dete bulla, kasi tallunganna lalanna na sapaeranna na te masambungan puduk lain dekan sangin te pelalan. Kami to bongkuran ba'ulu. Oh, sampai ya. Nggak usah Denron. Ke dukku te mai apinna rampe matampu', ke tunannangi te mai ro'to' deroyanna sangka'na katampuranna masiang. Susi diong te ma'allo totemo diong te kulla' tapemarassa. Dengan lagi dipata'pa mata duanta, langngan te S2 to, 2S. 2S le. Makambanmo te mai bukkunna mali', manimpa'mo te mai tane te kaboro'mo. Tu marassan unggaraga sangke'deran la kumombong sangtiangkaran la lendu' rokko te luba'ba dipakalua', la tumengka dio te tarampak dipamalona. Dari lako kita bentu sola nasang sikambi' te kurana sepu silawan te mai. Lumpa-lumpa taruan sapa tapasakka. Salam ada Pedi. Oh, salam balik. Inang papanganan. Sehat selalu. Sehat selalu, Pak Pedi. PKK Sa'buran Malutena. Siala mintu', bagaimana, Pak? Seksi budaya, lako to ma'madong, to ma'barakka, sia to ma'randing, to ma'katia, ta pada pasangka bukaleta sola nasang. Oke, baik. Siala kita mintu' sola nasang. Sekali mengudara, dua tiga hari menghilang. Dua tiga hari menghilang. Selamat, sukses selalu. Pada pasangka bukaleta. Sangalla TV. Oke, baik, ya. Iyo, dadi tabe' langngan te bapanganna te katongkonan te sulunan to mario mipatana rampa' talinga dua mimassola nasang, mipalidan maya-maya mini pa'pedanginni angga mairi bilangan lamban dan gaya sangarara'ta lambe te tongkonan kada. Iye pinompata bersama gunawan padang jalan murahan tanah tepane berbisara. Oke, selamat pagi. Halo, selamat pagi. Welcome back. Hai. Iya, matu sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Nenek Serli, Tongkonan Topau. Sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Nenek Serli, Tongkonan Topau. Lambiu, Rumah Samagia, Umena, Papua, Rumah Samagia, Hai. Selamat pagi. Halo, Pak Dosen. Atau bagaimana kabar today? Assalamualaikum, aman. Oke, aman, Om Pit. Oke. Yo, lagi kerja kah? Wow, jangan dikasih lihat ini karena kita sementara kerja online. Iya, iya, betul. Oke. Ilo li kopi. Oke. Manto Aron, turut berduka cita, sukses selalu, Sangalla TV, terima kasih. Tongkonan Bunda Tambunan, rombonganna Dek Libri, to Kilo Bebo, rombonganna Pong Sandi, Kapa Lebani, rombonganna Trisna Rissing, Kapa Lebani, rombonganna Nenek Brian, Kapa Lebani, rombonganna Bapak Guspi, Kapa Lebani, rombonganna Bapak Mika, Cobai Makassar, rombonganna keluarga Batisa Berta, Tumende, rombonganna Nek Rini, to Kilo Bebo, rombonganna Mak Sinje, Tapi Bebo, rombonganna Nek Eris, Bebo, rombonganna Bapak Lisa, Karatuan Lambio, rombonganna Tombang, Dombai Palopo, rombonganna keluarga besar Rukun, Sampo Yosep Mamuju, Dombai Mamuju, rombonganna Selama Ica, Kalimantan Tengah, rombonganna Nek Dirli, Karuaya Tumbang Datu, rombonganna Nek Deo, Karuaya Tumbang Datu, rombonganna Bapak Anet, Jomai Bandung. Baik, tidak boleh. Rombonganna Lian, Jomai Kalimantan, rombonganna Bapak Anggun, Bulan Bebo, rombonganna Mama Sela, Irian Jaya, rombonganna Kinda, Jomai Kalimantan, rombonganna Bapak Stef Minaros, rombonganna Mama Ismar, Karuaya Tumbang Datu, rombonganna Roma ba'tu Bapak Gevia, Kalimantan, rombonganna Rida ba'tu Mama Rebeka, Palopo, rombonganna keluarga Mama Agatha, Makassar, rombonganna keluarga Erwin, rombonganna keluarga Erwin Patalongi, Mamuju Tengah, rombonganna Nenek Alrik, Palopo, rombonganna Nek Deo, Karuaya Tumbang Datu, rombonganna Depi, Nde Bebo, rombonganna Bapak Widya, Makassar, rombonganna Mama Ismar, Karuaya Tumbang Datu, rombonganna Nek Wiwin, Mebo, rombonganna Papa Wiwin Mebo, rombonganna Papa Iring Nyomai Sorong, rombonganna Papa Josi Wosponda. Rombonganna Ne' Selin Mamuju, rombonganna keluarga almarhum Sene Mada, Karuaya Tumbang Datu, rombonganna Mira Suladinna Makassar, rombonganna Nene' Aini, Karuaya Tumbang Datu, rombonganna Sene Adel, Patua Leatung, rombonganna Papa Neves Bone, rombonganna Papa Rein Sorong, rombonganna Papa Rein Sorong, rombonganna keluarga almarhum Batene Salpin Tambunan Bebo, rombonganna Papa Cici Balik Tumbang Datu, rombonganna si Mama Keni Ome Jember, rombonganna Papa Belanda Jayapura, rombonganna Kris Tolanda Jayapura, rombonganna Abda Harun Tolanda Jayapura, Jayapura Papua, rombonganna Brigpol Petrus Tolanda Jayapura Papua, rombonganna Mama Kelin Jayapura Papua, rombonganna Sirene Clarissa Pala Mengkende. Sitarru'na, rombonganna keluarga Ne' Salu Lampio, rombonganna si Mama Tian Rantepao, rombonganna Ne' Sali Lampio, rombonganna Ne' Yonas Lampio, rombonganna Mama Arsen Lampio, rombonganna Bong Bokko Lampio, rombonganna Mama Evan Lampio, rombonganna Mama Tian Rantepao, rombonganna Bapak John Tumbang Datu, rombonganna keluarga Ne' Batti Tumbang Datu. Ne' Batti. Yo, rombonganna keluarga sia Ne' Batti. Sitarru'na rombonganna Bupati Pegunungan Bintang, rombonganna si Bapak Victor jomai Oksibil. Iyo, patama duka itu. Oksibil. Rombonganna Airin jomai Sorong. Cek. Airin Sorong. Hah? Iya. Lalo perangikan mati, lalo tandingi talinga karangki lollo angkumbati angki tendeng kumaria. Lalo perangikan mati. Nah. Oke, Pong Tiril. Eccomi. Hai, hai. Oh, TKL. Bah. Oke, baik. Oke, baik. Chris lagi di Rantepao, kan? Oh, iya. Mungkin di anu, di Anu, saya suruh datang ke sini, tapi ndak tahu. Dia bilang katanya dia sakit kemarin. Oh, iya. Mungkin di rumahnya anu, kakek. Asa foto dulu deh. Bergaya dulu, satu, dua, tiga. Iya, iya. Ada semua. Oh, iya. Iya. Oh, iya, iya. Palingkai dulu tu tedong. Nah. Oke, Jimmy, terima kasih Bang Jimmy, bintang-bintangna ya. Tasaile sule kada nene'ta, tatiro tu ara' bisara to dolo dipotodong. Kada manda' dipendodian dao banua nene'ta, bisara tintin dipedalian tadi ala dao tongkonan to dolo. Belanna ia senga' to senga', tama laen ke to laen. Inang to ummamma'i kada nene'na, to umpitindoi bisara to napotau buda, susi sangkadiananni ma'pallumbu to matua, manoka nasamboan pisi kada nene'na, mengkailing lullungan lumu bisara to napotau buda, tang mintiro rika lako tata parika matamu. Halo. Oke. Sama itu dulu anu. Aku apa le tingkat si allo. Karrang kami bulungki. Singga sare sebokoki, untiro ambana gayang passiriuan natarapang, untiro ambana rara passiriuan nabula. Anaka pare-pare nangka, bongsu passasaran tuli. Langngan sia dio. Rangkerika kupokada lako tule-tuleranni susi to buntu menono. Tento tanete lumempa. Taruk bulawanna sia Ne' Karapuak lammai to dipoulu gayangna la lusu kandaurena datu muane. Taruk bulawanna tumbang datu la lusu kandaurena datu muane to kalua' batu batengna masindung karangan painawanna lako ba'bana lembang lako pentutuan. Ongani sia yo kalamba sibarrung baranga. Taruk bulawanna gaun di bunna la lusu kandaurena. Marinnallo. Sia yo kalamba sibarrung barana taruk bulawanna sarong kila la lusu kandaurena sia lammai padang ri Tambunan to siindo' tananan pasa' allo inina. To sitarana kalembang tau buda dipamalinni latto kulla di rande lusau. Tongkon pantarisan makaraengna. Taruk bulawanna tongkonan to pala la lusu kandaurena kaisinan di maya-maya. Lammai lili'na padang ri Lampio to tiganduk, kuali bassi tioton nampang lumuran. Tongkon duka pantarisan makaraengna. Taruk bulawanna puang to gandang to tioton gandang boro. Lammai padang ri Sarapung. Tongkon pantarisan makaraengna. Pantaranakna lili' rinding daun induk sapan kua-kua padang ri Leatu. Oh, tu mekkendoke tama tongkonan layuk ke tibungka'i ba'ba karua tu makin labo tama isingan kakalandoan ke tikillangi pentiroan sia barang. O tengka teno to diong padang di Makale to diong basse kakanna tallu lembangana. To diong padang ma'patang lontong padang nalili' karua buana annan penanianna daya, annan penanianna lo aluk ma'dika napoaluk. To diong padang mangkana lepong pindan to dipoda tumuani alluangina, daenan natarik karung ian sia Puang Bullu Matua, to kulla mangka dipelendu. Nanai bendana sulle gayangna tanduku tata natunannangi solong tarapana takia bassi amba bunga pa'gantiananna. Langngan duka sia yo kalamba sibarrung barana. Tontaranakna to dao padang di Mengkendek to dao basse adinna bamba to tiangkana. Lanna inang cenga to diannan nulelean inang lain to dipa'palumpunni bisara. Manoka ta'de lindona tangngombo pantarisanna ke ma'rampu-rampunni londong ke ma'kurunganni saung. Iumba duka pantaranakna to diong padang titanan tallu padang samba batu lallikan. Lilina bua ponrang makkole bai bunta kolakana tukkui rokko angge rongkongo naonganni masamba nasareongngi. To diong esunganna Datu Lu karaengna padang diala. Tondok to sanga basse kita nene'ta sangkala panda to dolota. Tongkon duka pantarisan makaraengna. Pantaranakna padang ri Mangkasa, pa'tendengna padang ri Gowa. Nanai kombong to tallu boccoe cede cappa galla eppa pada-pada. Sombaia ri Gowa, patta ri Bone, payung ri Luwu, matasak ri Sangalla. Tongkon duka pantarisan makaraengna. To upu dipilei langsa ditonno bua matasak bendan panikuan tunannang pembala'baran. Sitaranaka tondok ri pegunungan, silolloan padang ri Papua. Nanai ma'randan kalua' to lili' lepongan bulan ma'lemba malayuk, to angga matarik allo, nasitammu mali' mendaun sugi' sidung pakaboro' mentangkeanan, sule ma'ponno sepu'na tibalik ma'ponno bakana. Ditoean tangkean suru' lako ba'bana lembang, disaladanan te tangan lindo saraka lako pentutuan lipu. Tiumba duka pantaranakna to dio padang Kalimantan, lili' padang di Borneo. Lili' bontongmo tondokna nene', miponene' tiku tamben bala tedongmo daenanna to dolo, mipoto dolo. Apa denmi mani tang nalambi' la inde randan dipudukki, tang nadete' buakan lengko nalilaki. La kikua dako' pake dako' kimane sumpu lolokna kiupu' pendaunanna. Belanna marassanmo mellimbong lan te barung-barung datu, lan te lantang tau la'bi inan diosokki kandaure mauli dimatai lola, disala'bi gayang dilindo tau. La minai sitiro lindo taruk bulaanna inde dao gayang siosso' la simanta perupa, angga mana' sariwanna inde dao sarapang situran dadi. Belanna marassanmo unggaraga sangge'deran, la kumombong sangtiangkaran. La umpallimbung kapuran pangngan rokko suleng karara'ta, la umpatasik loleran mambua tasak diong esungan makarangta. Paka-paka la umpallimbung kada sangbuku rokko suleng karara'ta. La umpatasik sangpati ulelean diong riwan mala'bi'ta, kumua karampoanta massola nasang. Kakendenanta lindo mairi' rampo situlak bating tu'tun silangda' mario. Lan te lu ba'ba pangalluan kitibang ma'bulo lollong kirande mao tangkelessuan diparandang ma'tallo tangpoka. Bella. Bella, katindeo, na cantik mangongko Bella. Mangka warga dikerangko mi tu Pak Babinsa. Mangkamo. Iya. Oh, iya. Teresia. Oke, Nober Dani, terima kasih bintang-bintangnya. Ya. Yang rumah di dekat rumah dosen. Siapa yang Oh, yang di Perdos, anu, ada anak-anak kuliah. Anak kuliah yang tinggal selama lama di sini. Masih anu, masih kampung, masih Bane. Jadi iya. Masuk SMA ini? Tidak, SMP. Sempatnya kalau SMA. Iya, iya. Iya. Inding, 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 ya. Sinding. Kasih kecil badannya Om Pit kalau lewat. Iya, terlalu besar ini. Kurang-kurang ko male, kurang-kurang baru anu, turun-turun mo tu tamu kurang ko biti. Rokko biti. Ito si tasule do tasisambu. Iya. Koto kote tasule kandang. Iya, iya. Oh, di Pasikander kayak. Simpan nih kopi lagi atau apa? Kayak makan di ini latte. Iya. Ini yang muka dia. Berapa orang kau pergi? Berapa? Nanti. Dalam kumai. Mawatang kita ya, le. Mawatang satu. Mawatang, le. Pidondok belum. Oke, Pak. Nah, mallun-mallun tu allo te, mudah-mudahan, nah. Karena Oh, iya, iya. Oke. Oke, satu, dua, tiga. Oke, Nenek Maria, iya. Panjang umur le, Nenek Maria di. Sehat-sehat terus. Iya. Lanno miki'. Lanno mo. Apa itu? Halo guys, berdiri dulu, berdiri dulu guys ya, berdiri semua dulu, berdiri semua dulu. Foto dulu, satu, dua, tiga, lagi. Lihat sini dulu ya. Lihat Om Pe itu lupa. Weh, tondok balo' te dilambi'i daenan tumbu kumukuna na isok kolu memang dorang. Weh, berdiri dulu, berdiri. Adek, berdiri dulu, foto dulu baru pindah. Satu, dua, tiga. Lagi lihat kamera. Oke, pintar, oh. Anak pintar sekali nih. Oh. Siram di mobil. Terlalu lama di lift. Oke, Mariana Rantelema, salam sehat semua. Oke, baik. Erwin Sumerang. Lalu nanti seram itu orang-orang dulu. Nah, ini sudah dirancang ini untuk ratusan orang. Ya. Nah, di sana ada tempat batu. Te diongo tang mate anangna, tang messala turiangna, ia pianna messala, tampang rura pinaola, panompo doke-dokean. Ada modal dari orang tua, ada modal dari orang tua. Iya, suster. Farida. Farida. Minum kopi. Kopi dulu. la kupokada la kutule-tuleranni kandari manna natiro pampangna sambiri mata. Kaki, kaki, kaki. Berapa kali? La kukua tabe' te gayang ma'dandang simanrara ma'parang-parang dao te panito disembang dao te landa' siayoka. Lako te angganna barana' kalando sola lamba' paonganan, angga balimbing kalua' sola lo'ko' tangkauranan. Te mai pangloloan sangka' pangngossoran dao te langi' pa'tendeng selai sirenden. Tu manda' naria tannun te garupa ampu lembang disali sangka' didarandang palelena. Kumua tang matangi lalampa, tanda mali'na to ma'rapu tallang, tang sisamang mata kalamba nampa toding kalua'na to ma'rapu rara' limbong rokko sudah rara' tama sola nasang. Tu nasalan to ri tannun kada situru' lan te lepongan tondok. Padikoden naseupa' tapoupa' paraya tapoparaya napobangun bidang titik batang di kaleta napobayang tang bilasi di tondok to batangta. Ana dikua sundun siamiki' sitiro lindo, upu' siamiki' simanta perupa angga ana' nadian sola bongsu makia nai. Taruk kulawanna te tongkonan tu limbong marinding parata summa kulambu taruna rokko suling karara'ta. Talangngan sipamatua induk diong sangkapuran pangngan sipabangun karurungan diong sangpilang barang dolo. Na kepola bayu selle'na dodo sangkalamma'na kelidan mukan la mangaku kumba. La tasik mukan ma'sossoran rengnge' rokko suleng karara'ta. Oke, tondo kumba dai te. To kumua makamban ni mani tangke-tangke lambi'na masirri manapai mani tangke karatuinna. Bebo sanganna. La kikua da' dika'tabanni madiong ba'teng, da' takangkanani matu' pe inawa, da' natorro pakundun boko' di batang di kaleta, da' nanenne' patang dewaka dio london to batang. Mintu'na katang palambirang, katang pauburan, la kipalimbong rokko suleng karara'ta, la kipatasik diong riwan mala'bi'ta. Belanna ke kitiro-tiroki mati' ke kisaile lumilingki. Mamisa-misaki pantaranakna pande paliuk pangloloanna ta'dung kaissanan to manarang undasi pokana lembang to pandean dua ruma kaselana koli-koli. To nenne' ditumpu eranna dikala'pa katampa kapelalanna langngan la urra'ta balayan siarru umpolo pamenta siroro. Langngan tumannung rara, endek makanan galla', kede sisalama silenda pangimpi, umpamilli mata to buta, umpakalolo lima to ketoseko. Lagi kua denna siupa takalo ina tang sala kalo, tabori ina tang sala bori. Na sundun langngan lolokna upu' pendaunanna, katongkonanta lan te allo totemo lan te kulla'ta, rande dulingka. Mangka musamai pa, dodo pa ni tole dauki. Bainda den omo tu penonton baru. Tae' apa belum pandawai kate po. Bapak Bupati Pegunungan Bintang. Sang siturusan sang tingkaranna Bapak Bupati Pegunungan Bintang. Somai Papua. Tu rampo metanda mali. Bapak Clarissa. Lain alang VIP letter C. Oke, mantap. Bagaimana Marendeng? Aman? Marendeng, mantap. Oke, Marendeng jaya selalu. Ya. Rombonganna Bapak Victor Pande Tondok jomai Oksibil Papua. Tu rampo ma'rindinan tedong tongkon ma'tokonan laki, tutun kaboro' lako Bapak Clarissa, laineke alang VIP letter C. Sitarru'na katongkonan, kamarintinanna Ibu Jenny Linting. Ibu Jenny Linting, jomai Pegunungan Bintang, Papua. Tu rampo ma'rindinan tedong tongkon ma'tokonan laki, tutun kaboro' lako Bapak Clarissa, laineke alang VIP letter C. Sitarru'na katongkonan, kamarintinanna Mama Kelin. Rombonganna sia Mama Kelin, Jayapura, Papua. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako Papa Clarissa. Katongkonan, kamarintinanna Brigpol Petrus Tolanda. Brigpol Petrus Tolanda, jomai Jayapura, Papua. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako Papa Clarissa. Katongkonan, kamarintinanna Kris Tolanda. Kris Tolanda, jomai Jayapura, Papua. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako Papa Clarissa. Katongkonan, kamarintinanna Aibda Harun Tolanda. Aibda Harun Tolanda, jomai Jayapura, Papua. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako Papa Clarissa. Katongkonan, kamarintinanna Bapak Penanda. Rombonganna Bapak Penanda, jomai Jayapura. Oke. Papua, rampo metanda mali', tutun kaboro' lako Bapak Clarissa. Katongkonan, kamarintinanna Bapak Keli. Sia Mama Keli, rampo metanda mali', tutun kaboro' lako Bapak Clarissa. Katongkonan, kamarintinanna Bapak Raya. Oke, satu, dua, tiga, lagi, satu, dua, tiga. Oh. Ayo, tayang oke kan. Iya. Oke. Ada yang bersembunyi. Iya, ada sembunyi, Le. Tutun kaboro' lako Bapak Clarissa. Katongkonan kamarintinanna Marta Belo Linting. Marta Belo Linting, jomai Oksibil. Bapak Clarissa. Katongkonan kamarintinanna si Nenek Clarissa. Nenek Clarissa, paling pendek. Rampo metanda mali', tutun kaboro' lako Bapak Clarissa. Mintu'na to, laineke VIP, sitarru' lantang, nomoro 38 sae lako 61. Kutolepa, mempatunna lako Bapak Clarissa, laineke VIP letter C, sitarru' lantang 38 sae lako 61. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Bati' Ne' Salvin. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Bati' Ne' Salvin Tambunan Debo. Tu rampo tana tasikki rama kapang toring bolani bukutang si bederang tutun ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Nona, Ne' Nona Bebo Tumendeng rampo duka ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga sia Ne' Arthur. Katongkonan kamarintinanna keluarga sia Ne' Arthur tongkonan Bunna Tambunan. Rampo duka ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Wiwin. Ne' Wiwin Bebo rampo duka ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Batima, katongkonan kamarintinanna sia Bapak Cici, sia Bapak Cici daya mai balik Tumbang Datu. Rampo tongko mempatu mali' tutun kaboro' lako Bati' sia Ne' Alan. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Rini, Ne' Rini to Kilo Bebo rampo tongkon mempatu mali' tutun lako Bati' sia Ne' Boka. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' Ne' Berta. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' sia Ne' Berta Tumendeng. Rampo duka ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Mika. Mama Mika Makassar rampo duka ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Libri. Ne' Libri to Kilo Bebo rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Yuris. Ne' Yuris Tagare Bebo rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Deo. Ne' Deo ba'tu Bapak Lita Tagare Bebo rampo duka ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Ponno, keluarga sia Ne' Ponno Sarapung, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Ori, Nene' Ori Tambunan Mangape, rampo duka ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Limbong, keluarga Ne' Limbong Tambunan Mangape rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Papa Wiwin, Papa Wiwin Bebo rampo duka ma'tangkian suru'. Mintu'na to. Mintu'na to, rara buku rampo tanda tasikki rara makamban untoding bulanne buku tang si bederang tutun tang belanna taruk to siosso' mimmi to siturandani lompa tarru' katongkonan la inde komi alang letter A. talang letter B, lantang nomor 701. Sitaruna katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Serbi. Rombonganna keluarga Nenek Serbi, tongkonan To Pao. Kurang pemekata di Putung Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna si Nenek Adel. Nenek Adel Patua Leatung. Rampo metanda mati Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi ba'tu Pak Dewan. Katongkonan kamarintinanna Depi. Depi Sungai Bebo rampo metanda mati Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna si Nenek Salu. Si Nenek Salu Lampio, rampo untanda tasikki rara makamban, untoding bulawanni buku tama sideran, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna Mama Tian sia Mama'na Tian Rantepao. Rampo untanda tasikki rara makamban, untoding bulawanni buku tama sideran, rampo ma'tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna si Nenek Saldi. Nenek Saldi Lampio, rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna si Nenek Yonas. Nenek Yonas Lampio, rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna Mama Arsen. Mama Arsen, rombonganna si Mama Arsen Lampio, rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna Pong Boko. Pong Boko Lampio, rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna Mama Eva. Rombonganna si Mama Eva Lampio. Rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna si Mama Tian. Mama Tian Rantepao. Rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna Bapak John. Rombonganna si Bapak John Tumbang Datu. Rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nek Batti, keluarga Nek Batti Tumbang Datu. Rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna si Bapak Marno. Rombonganna si Bapak Marno ba'tu Lembang Saluallo. Rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi. Katongkonan kamarintinanna si Pong Leoni. Rombonganna si Pong Leoni Bebo, tu rampo metanda mali Tutun Kaboro lako sipopa'na Anggi, mintu'na to. La indeki alang letter F, sitarru' lantang 38 sae lako 61. Kutolepa, mintu'na tu mempatunna lako bapa'na Anggi. La indeki alang letter F, sitarru' lantang 38 sae lako 61. So that it is a lot of people, not all. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum si Nek Mada. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nek Mada Karoya Tumbang Datu. Rampo tongkon mempatu mali Tutun Kaboro lako sia Bapak Ines. La umpatarru'ki katongkonan, la indeki alang letter A, sitarru' alang letter B. Katongkonan kamarintinanna Mira sola adinna, Mira sola adinna jomai Makassar, rampo tongkon mempatu lako sia Bapak Ines la tongkonki lalan 33, 37. Katongkonan kamarintinanna sia Nek Deo, Nek Deo, Karoya Tumbang Datu. Rampo tongkon mempatu mali Tutun Kaboro lako sia Nek Aura. La umpatarru'ki katongkonan, la indeki alang letter B. Katongkonan kamarintinanna Bapak Airin, Bapak Airin jomai Sorong. Rampo tongkon mempatu lako sia Bapak Belinda. La tongkonki lalan 38, 61. Katongkonan kamarintinanna Bapak Josi. Bapak Josi jomai Usponda, rampo tongkon mempatu lako sia Bapak Belinda. La tongkonki lalan 38, 61. Katongkonan kamarintinanna Nek Selin. Nek Selin jomai Mamuju. Rampo tongkon mempatu lako Bapakna Belinda. La tongkonki lalan 38, 61. Katongkonan kamarintinanna Bapak Isma. Bapakna Isma jomai Karoya Tumbang Datu. Rampo tongkon mempatu lako Bapak Ines. La tongkonki lalan 33, 37. Katongkonan kamarintinanna Bapak Widya. Bapakna Widya. Soro ako. Soro ako. La tongkonan lalan 33, 36. Wandula. Ya. Nenek Alri, Nenekna Alri, Palopo. Rampo tongkon mempatu lako Tomalo. La umpatarru' katongkonan. Lalan 33, 37. Bagaimana cuaca ini, Opes? Hah? Aman. Aman, aman. Ya, karena Perancis kalah. Oh, kalah Perancis. Kekalahan Perancis aman cuaca. Ya. Traktor kung saya, Bobi. Ah, iyo. Aduh, mate lampu kalolu. Mate lampu kalolu. Jadi lewat HP. Katongkonan kamarintinanna Mak Sinci. Since, Ba Since, Kapi Bebo, Mimbatua Liku, Bati Sione Alam, la umpataru katongkonan, la mentama 36, 61. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Sia Nene' Aini, rombonganna Sia Nene' Aini, Karuaya Tumbang Datu, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Erwin Patalongi, keluarga Erwin Patalongi, Mamuju Tengah, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Devi ba'tu mama'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Agatha, keluarga Mama Agatha, ba'tu Elvira, lan te Lembang, jio mai Makassar. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Mama Aldrich, katongkonan kamarintinanna Rida, ba'tu Mama Rebecca, jio mai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Ronald ba'tu Bapak Gevia, jio mai Kalimantan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Mama Ismar, Mama Ismar Karuaya Tumbang Datu, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Bapak Stepi, si bapa'na Stepi, jio mai Maros, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Kinda, Kinda jio mai Kalimantan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich. Oi, katongkonan kamarintinanna Mama Sela, si mama'na Sela, Jaya, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna rombonganna si Bapak Anggun, Unan Bebo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Lian, Lian Kalimantan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Bapak Anet, rombonganna si Bapak Anet Bandung, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Sia Nene' Deo, rombonganna Sia Nene' Deo, Karuaya Tumbang Datu, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Sia Nene' Dirli, Nene' Dirli, Karuaya Tumbang Datu, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna si Mama Ica, Mama Ica Kalimantan Tengah, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna keluarga besar Rukun Santo Yusuf Mamuju, keluarga besar Rukun Santo Yusuf Mamuju, dio mai Mamuju. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Topan, Topan jio mai Palopo. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich. Rampo ma'rende nante Topan jio mai Palopo. Rampo ma'rende nante dong tongkon ma'tokonan laki tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich. Katongkonan kamarintinanna Bapak Lisa, sia Bapak Lisa Karatuan Lampio. Rampo ma'rende nante dong tongkon ma'tokonan laki tu'tun kaboro' lako si bapa'na Aldrich. Oke, terima kasih. Katongkonan kamarintinanna Kaddi. Maccarita bang te kaddi, atau bang cerita. Apa kira-kira bang kita tu kaddi? Sitarru'na katongkonan kamarintinanna. Weh, kalandoi ko. Bapak Topan jio mai Palopo. Weh, do pira gitu kaddi, apa kena-kena tu? Apa kena-kena? Kamarintinanna Bapak Esra. Bapak Esra jio mai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Bapak Dean. Bapa'na Dean jio mai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich, katongkonan kamarintinanna Bapak Lola, Bapak Lola Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich. Katongkonan kamarintinanna Bapak Ruben Rantesalu. Keluarga Bapak Ruben Rantesalu jio mai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich. Katongkonan kamarintinanna. Salam dari Mamasa. Turut berduka cita, semoga keluarga diberikan penghiburan. Keluarga Bapak Markus Masudi jio mai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Lexi Galla. Keluarga Bapak Lexi Galla jio mai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich. Katongkonan kamarintinanna Tika jio mai Palopo, Tika jio mai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich. Katongkonan kamarintinanna Rina, Rina jio mai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Jessica, keluarga Nenek Jessica jio mai Palopo, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrich. Katongkonan kamarintinanna Nelly Parerung, Nelly Parerung jio mai Palobo rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Natus. Keluarga Mama Natus diong mai Palopo, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna Ibu Lori jomai Mamuju. Keluarga Ibu Lori jomai Mamuju, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Frans Pakiding. Keluarga Bapak Frans Pakiding jomai Mamuju, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Ne Alin. Keluarga Nene Alin jomai Makale, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Willy. Keluarga Mama Willy jomai Sangata, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna Papa Lian. Banyak juga bule datang, banyak turis mancanegara datang melihat tradisi Toraja. Di sini ada sekitar 60 ekor kerbau dipotong. Nenek Kiki jomai Pomala, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna Bapak Elvis. Rombonganna sia Bapak Elvis jomai Palopo. Rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna Octavianus Bombing. Keluarga Octavianus Bombing jomai Makale. Rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Ratna Lobo. Berapa acara? Keluarga Ratna Lobo jomai Makale. 5 hari. Tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna Enda. Enda jomai Makale, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Harun. Keluarga Harun jomai Makale, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna Ika. Ika jomai Makale, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Rukani. Keluarga Rukani jomai Palopo, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Leonita. Keluarga Leonita jomai Palopo, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna Herna Dian P. Napa. Rombongan sementara dibacakan kepada siapa yang dituju. Jomai Pengadilan Militer Tinggi Makassar. Jadi, Herna Dian P. Napa, jomai Pengadilan Militer Tinggi Makassar. Rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Ibu Rida, keluarga Ibu Rida jomai Beloma Palopo, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Ridwan, keluarga Bapak Ridwan jomai Belopa Palopo, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Ibu Ratni, keluarga Ibu Ratni jomai Belopa Palopo, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Ardin. Ardin jomai Makale, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga besar. Menandakan bahwa yang meninggal ini agama Katolik. Keluarga besar Kesek. Berapa acara pemakaman? Ini ada jenazahnya dia. Kesek Rati ya. Oh, jenazahnya. Keluarga besar Kesekretariatan Pengadilan Negeri Makale jomai Makale, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit, katongkonan kamarintinanna keluarga Ribo ba'tu Bapa Rapa jomai Papua, rampomi tanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Aldrit. Nah, jadi sudah satu kali rombongan masuk. Mintu'na to. Sekarang masih menunggu rombongan kedua. Mimpatunna lako. Ini masih siap-siap. Bapak Aldrit ba'tu Mama Aldrit. Jadi mereka akan masuk nanti membentuk baris. Mimpatunna lako Bapak Aldrit ba'tu Mama Aldrit, la iriki VIP letter C. Na iatu mempatunna. Oh, banyak sekali baju. Mohon maaf, mempatunna lako Bapak Clarissa. B2. Mempatunna lako Bapak Clarissa, la iriki VIP letter C. Berapa itu, Bang? Mempatunna lako Bapak Clarissa. La iriki VIP letter D, mempatunna lako Bapak Aldrit, Mama Aldrit, la iriki letter VIP letter C. Ini kerbaunya. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Serli, katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Serli tongkonan To' Pao. Rampo tongkon mepatumali tu'tun lako mintu' anak to mate. La umpatarru' katongkonan la indekomi alang letter A. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nenek Brian. Nenek Brian Kapa' Lebani rampo tongkon mempatu lako siulu' to mate. La umpatarru' katongkonan la mentama 30. Ya, dipotong, dipotong. Baru dagingnya dibagi-bagi. Di Toraja ini, makan karena setiap hari kita makan daging. Ada orang potong kerbau, ada acara potong kerbau, bagi-bagi. Oke, di sini banyak cewek-cewek, guys. Weh. Di sini banyak cewek-cewek lagi bertengger. Dari kemarin si mati ya. Ya, dari kemarin si mati yang. Oh, di bawah juga sementara potong babi, mana babinya? Woi. Oke. Bagaimana, Pak Patu? Ya, begitu sudah. Apakah dibikin di bawah ini? Ah, itu lagi berkomporan. Berkomporan itu, guys. Wah, dengan perut babian, ya. Iya, kompor. Wah, ini bahaya ini. Ini pengkompor. Nah, ini pengkompor ini, membakar ini. Ini petugas pengkompor ini, pengkompor babi ini. Jadi kalau satu babi ada gajinya, kalau babi kecil 50 ribu, kalau babi besar-besar 100 ribu. 100 ribu, oke. Mantap. Daging babi dimakan di situ, Kak. Wah, jelas lah. Udah babi itu enak sekali. Lagi kalau susah mau Banyak sekali bule-bule datang. Ada juga penjual balon. Oke. Ada kasedeka. Berapa biaya perkomporan? Perkomporan itu 50 ribu kalau babi kecil. Kalau babi besar itu 100 ribu. Kalau besar sekali lebih lagi 150. Nah, ini keluarga siap-siap mau masuk rombongan ini. Siap-siap mau masuk rombongan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, baik, dari mana ki? Dari Ulusalu, Talonge. Oh, Ulusalu, Talonge. Iya. Oke, ini keluarga dari Talonge. Nah. Iya. Daging kerbaunya dibagi menta, Kak, iya. Daging kerbaunya dibagi menta. Ini apa ini? Nanti di Sangalla TV. Oh, Sangalla TV ya. Oh, Sangalla TV, salam yang di Sangatta yang lagi nonton ini. Lagi tongkon kita di apa namanya ini? Buntu Bue. Buntu Bue. Buntu Bue. Salam ya sama besti-besti yang di Sangatta. Ini Samarinda juga. Ini ndak ada stop-stopnya ini, full. Tiap hari pergi terus. Yang pakai kudung Islam kah? Ya jelas lah kalau pakai kudung itu Islam. Iyalah. Memang dikiranya di Toraja Kristen semua jadi. Nggak usah ditanya dulu karena Ya, kalau kami di Toraja itu biar ada suaminya Kristen, istrinya Islam. Biasa itu, sering itu. Kalau saya, suami saya asli Jogja. Asli Jogja. Ada orang tuanya Kristen tapi anaknya Islam, ya, begitu. Betul. Kalau di Toraja itu begini. Iya. Daerah mana ini, Bang? Ini daerah Toraja, Sulawesi Selatan, Indonesia. Toleransi beragama, oke, toh. Terima kasih dari Kalimantan Timur. Tama Bano, tama Saro dia na. Babi haram ya. Kalau yang Islam haram, kalau yang Kristen tidak haram toh. Tergantung. Ya, tergantung dari keyakinan masing-masing. Oh. Jadi keluarga datang, ada yang bawa babi, ada yang bawa kerbau. Oh. Acara apa ini, Bang? Acara pemakaman suku Toraja. Oh, ya. Jadi mereka siap-siap akan berbaris masuk ke nanti nih. Halo. Halo guys, lancar Robit. Ke Petrus kanan ada. Oke, baik, lancar sekali nih. Lancar Robit. Di Toraja ini, Kak. Oh, iya, betul ini. Terima kasih, Andar. Iya. Dewi, acara apa ini, Bang? Acara pemakaman. Oke. Tabe' lako babagan nanti katongkonan mipatanara batalinga dua sola nasang mitanangi talinga tu rombongan sitarru'na la umpasakka kalena. acara pemakaman. Hari ini makan besar. Ya, kalau kami Toraja makan besar terus. Karena ada terus, weh, ada Pak Dewan ini, weh, bagaimana ini, bosku? Ya, sehat. Datang ada tongkon di keluarga di sini. Oke, terima kasih. Mana tamarin? Ada di atas itu. Ada tamarin. Itu di atasnya tamarin. Iya, besar bahasa komen bicara nanti aku perhatikan ya. Komunikasi sama Pak Tamarin. Oke, iya. Oke, salam dari Nabire, ko ya, Semale. Oke, tamarin, bagaimana ini, tamarin? Iya, butuh kue. Iya, kue. Berarti kayak fokus ini sama video ya, tante. Oh, iya, te aku perhatikan sama komen ku bahasa. Oh, mau tahu kalau yang bukan Islam boleh terima daging kerbau, mungkin bisa. Ya, bisa toh. Oke, ya, bisa. Ditambahin nih, Ki. Ya, nah. Oke, bagaimana? Bagaimana? Selamat pagi, siang. Pagi. Sudah selesai di Buntu Datu? Oke, sudah. Iya. Malaysia na sopa ya, nonton apa songlo? Anu. Songlo, iya, bisa kilo. Bisa nak kata. Oke, Toraja bagaimana ini? Oke, Tanah Toraja. Toraja. Nih, memang setiap pemakaman begini rame kan. Ya, sebagian besar rame begini karena semua keluarga datang melayat ya. Ya, kurang. Tapi ada juga yang sangat ramai lagi, ada yang sepi. Nah, tergantung juga dari yang datang itu adalah keluarga dekat, biasa dari menantu, keluarganya menantu, keluarganya, keluarga terdekat. Ya. Oke, jadi kalau yang meninggal biasa bujang itu biasa, Rombonganna Bapak Karol Barra-Barra Buntao. Rombonganna Bapak Karol Barra-Barra Buntao. Rombonganna Nenek Nining dio mai Makale. Rombonganna Bapak Ria Marinding. Rombonganna Bapak Noel Tapokko Ulusalu. Rombonganna Bapak Asta Pangli. Rombonganna Pastor Welen Tulak Mamuju. Rombonganna Bapak Nenek Komba Surakan. Rombonganna Bapak Hans Damai Kamtiri. Oh, ini ada 70. Rombonganna Bapak Astra Pangli. Rombonganna Bapak Naura Dayamai Bori. Rombonganna keluarga Nek Tibe Bebo. Rombonganna Sane Ori Tagari Bebo. Rombonganna Pane Ori Tagari Bebo. Dan ia nasang moto tu salu rara salu buku mangka disa'bu tu sangrara'na dao mai katongkonan kada. La umpasakka kalena la umpalidan katongkonan. Mintu'na rombongan to tabe' mipasakka makalemi ti babanganna te katongkonan. Allah, di mananya? Ini namanya Buntu Bue. Karena, oke, rombongan berikutnya akan segera masuk. Ada. Oke, baik. Oke, jadi kita break dulu ya, guys. Nanti lagi kita lanjut lagi. Karena HP-nya saya mau pakai nanti mau foto-foto, jadi saya harus udah penonton nanti. Weh, ramai sekali ya, Mas, ini. Kepada para Weh, itu sudah siap semua. Pokoknya berbaris masuk dengan rapi nanti ini. Hai, hai. Ada tari perang nanti. Ada tari perang, ada jaran kepang. Yang pegang kerbau. Kerbau mana ini? Oh, nah ini kerbau. Tapi rombongannya masuk. Aduh, nang mau ku pakai ma video ini HP ku, nah bagaimana milik? Nah. Wah, ini namanya To Baranding ini, guys, ya. Oh, ini To Baranding namanya, tarian perang. Nah, ini kerbaunya, kerbau todi ini. Putih di dahinya. Nah, ini babinya babi Seneko. Nah. Begini caranya membawa babi ke perang. Ada jaran kepang. Jaran kepang. Kepang ada nih? Ada. Bukan anak kepang. Iya. Oh, darang anak ada kepang le. Nah, si ada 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 darang anak lah. Baik, narang apa itu? Ada ada tena. Narang gento. Narang gento. Oke, ada Pak Wakil Bupati Tana Toraja. Ini rombongan dari daerah. Ah, ini namanya to ma'dandan. Ya, kayak anunya. Oke, bagi lagi dulu, guys. Saya mau tutup dulu deh. Saya tutup dulu TikToknya. Oke. Hei, hei. Siapa sih kita melihat kita na sama ipa na kepang na. Matirusan tu narami na di na kepang le. Salam dari Nabire. Oke, salam. Berapa syuting kita main? Oh. Oke, guys. Oh. Ampun, nenek. Oh. Oke, guys. Weh, dah, dah. Mantap. Halo. Oke. Ula' balu la pangngaran. Dado bungka kema-kema. Sando siri soi. Rabaui sama salu rikke langan dui sama bina. langngan angga balelling kalua', sola lo'ko' tangkaulanan. To titanan siambe' to mai ba'bana lembang dio mai pentutuan lipu. Angga salombe parerung tinting paonganan balusu dirapa. To tiranduk simbolong manik tioton lokkon loe rara to titanan sindo. Ba'bana lembang pentutuan lipu. Langngan siayu kalamba sibarrung barana' taruk bulawanna barrena allo, lalosu kandaurena lindona bulan. Taruk bulawanna to dikasiri' mata bubunna, lalosu manikna to dikatumpak ampu lembang tondon parimatanna. Taruk bulawanna to mamma' penamile, lalosu kandaurena matindo balian lan paranta kandaurena ilan tongkonan layuku, dikasiri' mata bubunna dikabangga tondon turunan. Tang upu' mentu ba'ba karara makamban, buku tang sipeaderan taruk bulawanna sarong kila', lalosu kandaurena siapa tana' lan mai tallung penanian. Makalima'na lan mai tongkonan ri digantiri. Ilan tongkonan ri Surakan, la kukua uai mata tatampe, damo limbong tau rongi. Apa la dipatumbari tondok, la diduang diapari, tallang aturan naki Puang ao' bela-belaranna pangngala' pekayuanna. Kenta manuk nala pande ke saongan pong barrang bulan. Anta ma'kukkua rokko anna motoko dio mai, unnala tampa rapa'na, passiruan tondon to batangna, la dipalakui sangka', la dipetayanni pemali. Langngan duka siayu kalamba rekke sibarrung barana' te inde gang diarru, te inde tarapang di mata pindan pantaranakna pande paliu, malolloanna layu linggi'na manarang. Wee! To dipaunnuku dao tangkena lamba, dipaunnisu dao kurapakna dai-dai tonna dilambi', allo ditanda balo tonna didete' kulla' ditodingi longko tonna dipalilingi basse antene nini'na lepongan bulan. Langngan diposussarean matoto' sussarean sarro tau kamban buda anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja. Langngan siayu kalamba rekke sibarrung barana' taruk bulaanna tau rata balan sialikna te padang tuo balo alluangina. Lalo sumalikna tau mpolo pamentasi roro lan te tangngana tondok to kulla' mangka dipelendu'. Tonna pangngala' tamman painde padang ri Bebo, tonna kurra manapa' patalinga rara'na solingi bulaanna, duriangna sinene' marabiang, pakapa-kapang taranakna sapuang paguntu. Tongkon duka pantarisan makaraengna. Taruk bulawanna pasui lalong lalosu kandaurena datu muane. Tuntutu lalanna serre lampong sola kakoyang balo. Kelenni to la palutu tombang kossa balatana. Lidan kamalili'na patang penanian misa' ba'bana. To tiumba lan mai padang ri Rinding Kila' pada dolloko lan mai tondok ri Kalabatu. Tongkon duka pantarisan makaraengna. Taruk bulawanna limbu apa'na lalosu kandaurena to titanan nampa', to titanan na'pa'. Pakapana tiumba lan mai lili'na to tiranduk guali bassi tioton ampang lumuran. To umpenandai bambana lo'ko' lumbang ke la dilutu tombangi. Busian dirangkang ilan tongkonan layuk ke diossa'i balatana. Turunan diparimata lan kaisungan pa'kalandoan padang ri Kairo. Siayu kalamba sibarrung barana' pantaranakna baan langi' lan mai lili' padang ri Lapannang tompentonganni basse kakanna tallu lembangna lili' tampo sangmalepongan. Putengka rekke ulunna salu kalua' rekke tondon karopona bilang lambe'. Wee! To daya tondok nanai bendan, suan pa'kalandoan. Tambuanna Datu Baine. Suman pa'kalandoanna Datu Manaek Rinonongan, to tang nalambi' peroso kalando, tang nadete' pesumpa kei. Tongkon duka pantarisan makaraengna. Pantaranakna randan langi', panglolloanna kalelean uran. Angga to tiumba dio mai tondok malompo masapi ma'kampipi bai tora. Tontong ditimba burana, disaladan minde-mindena. Ke kendekki bongana gau' lan lili' lepongan bulan, tunanna misale konna samara bisara lan angka matarik allo. Tiumba padang ri Jayapura. Mengkara parana makamban. Angka taru turiangna Puang Paitong lalo sukanda ulena Datu Muane. Lan mai lili'na basse alinna tallu lembangna tondok ri Mengkendek. Tongkon duka pantarisan makaraengna. Taru bulawanna sia Pongbarani. To dipotampo matoto'na, diposisapan minanganna. Lili'na basse alinna tiumba padang ri Marinding. Sia io gamba simarrumba anak pantaranakna to diong padang ma'rika matasak, tondok diong Pulembangi. To dio tongko lalan-lalanna bulaan tasak, tongko lamban-lambananna nane' tangkarauan. Tontentonganni papa bawa'na Datu Matampu', umpelallondonni sani kandaurena Karaeng Kalambunan. Sia io kalamba rekke simarrumbarana, pantaranakna to daya padang ri Pangli, to daya tondokna ura padang, to daya apa temona padang, tondok pangalambean bonga, pessimbongan asaleko, pantorisan kamalean, pangalambaran sambora tu pangalimbagan. Nah, pas kukutin di syuting ini enak. Tongkon duka pantarisan makaraengna. Pantaranakna pitu urunna salu karua ba'ba minanga. Patendingna tu sambasse nene'ta, sangkalabanna tu dolota. Pantaranakna kabose mabangkeng. Tongkon duka pantarisan makaraengna. Oke, udah. Pantaranakna Lotong Tara. Patendingna Datu Muane lan mai padang ri Bori. To sangbasse nene'ta, sangkalapanna to dolota, dilando lalanni, dilangka pa'taunanni allo inina, tonna diindo' basse kasalle, tonna diambe' panda dipamaroson. Kalau istrinya duduk di atas sana ya. Namanya Tobalu. Kalau anak-anaknya, Luwu Timur. Sepupu-sepupu, keponakan, semua akan menjamu tamu. Tongkon duka pantarisan makaraengna. Pantaranakna sawe ri gading, panglolloanna Batara Guru. Angga to tiumba lan mai tondok malompo masapi ma'kampipi bai tora, nanai ma'randan kalua' to lili' lepongan bulan ma'lemba malayuko. Angga matarik allo. Tondok pangalluan mawa pembassean doti langi'. Dikasiri' mata bubunna, dikabangnga tondon turunanna. Tiumba padang ri Luwu Timur. Langngan sia io kalamba sibarrumbarana pantaranakna to dio padang di Irian, to dio lili'na padang di Jayapura. To dio tondok nalando lalanni lepongan bulan, nalingka pa'taunanni pantaranakna pandan matarik allo, tondok untambuk bulaan tasak, umparibate nane' tangkarauan, tondok umbari tangana tidak masak karanganna. To dio tondokna Silas Papare, daenanna Martin Indai, tondokna Frans Kaisiepo. Ia to ma'bulo lollong allo wangi la umpasangkutu banne padang di Papua. To ma'o tangkalesuan kulla' mangka dipalendu, umpasangkokeambonan padang di Irian. Hei, tang bakaku to kaleta, tang bagian kole to tondon to batang. Marapi dao salebu, ma'lupi dao gau' dumbo bani-bani angin dumbo lembo di talimpu. Anta sadio-dio na mai saung tangga lalanta. Talambi panari Mangkasa undete bambana. Oh, Kadi, Kadi. Woi, dia tahu berapa selama? Selama nena, cuy, Bu. Segi-segi Kadi. Jangan. Ya, daerah mana sama ini, daerah di Sangalla. Sungka ia barana'na, tibambang ia lamba'na. Sungka rokko kalambunan, tibambang rokko matampu'. Sungka uruyang langi', tibambang ulang lama. Iya, Kadi boleh. Woi, langnganni. Sagila. Woi, Kadi. Woi, Kadi. Woi, temanmu, eh. Rampo salama. salama'. Lantik lagi Om Kandi, lantik betul terus itu Om Kandi. Yang lagi Kandi ke. Nasapu-sapu, nasapu, Cincin, ha, cincin hati. Apa isi tasnya Om Kandi? Ada Kandi. Woi, apa di tasmu? Apa isinya ini? Apa isinya tasmu, Kak? Apa isinya? Ada rokok. Tidak rokok lan. Golla-golla. Rampo ma'allo totemo tasik lan te kulla' dirande lulangngan. Siayu kalamba sibarrung barana', rara makamban dio mai te poa'pa'na te lili' lepongan bulan angga matarik allo, angga to tiumba ulunna salu engkokna wai matallo matampu'. Limbong ma'allo totemo tasik lan te kulla' dirande lulangngan. La kikua karampoanta massola nasang kakendenan tangga mairi'. Titimang ma'umbulang tang tisenoki kala'pa paraya ma'tallo tang poka. Na katongkonanta kitimang ma'bulo lollong. Kirande ma'ao tang kelesoan. Ini bicara bahasa Toraja, bahasa daerah Toraja ini. Sulawesi Selatan. Ini kuda juga ini ikut. Ya, melayani keluarga. Kapan ini ya? Hari ini lah. Biayanya berapa, Pak? Weh, mahal, mahal, mahal. Makanya orang persiapkan berapa setahun atau Kalau yang pakai kerudung itu Islam, ya Islam lah. Kalau pakai kerudung itu Islam. Nah, tapi kalau yang ini, ini apa namanya? Berduka, menggunakan kain di atas. Ini bukan kerudung ini. Acara apa namanya? Acara Rambu Solo'. Acara Rambu Solo', acara pemakaman. Nah, oke. Sekarang lanjutkan dengan seni ma'katia. Ini ma'katia, seni tukang grup. Kalau adat ini agamanya apa? Ya, agamanya agama Katolik. Nah, kalau di acara pemakaman seperti ini, kalau ada bendera-bendera yang besar begitu, berarti agama Katolik. Ini tamu sementara dijamu dengan sikapur sirih, perempuan, sirih ya, sirih. Sekarang karena sudah jarang yang pakai sirih, nah, sudah diganti dengan gula-gula. Iya. Ini kacang susu. Ada tetangga. Iya. Kalau laki-laki itu ya merokok, jadi, nah, laki-laki. Ini ada sekat pemisah antara laki-laki dan perempuan. Yang salib tadi, oh ini. Salib tadi ini. Nah. Ada benderanya. Nah, ini kalau laki-laki. Oke, Putri, salam toleransi, Kak. Ya, terima kasih. Salam toleransi juga. Oke, ya, terima kasih dulu, ya. Beginilah, dan habis ini akan dijamu dengan air hangat, ya. Oke. Oke. Ya, jadi habis ini namanya ada mapairu, kasih minum. Oke, baik. Primitif. Iya. Kalau kita melakukan nada. No nos mandan a nosotras. No, que se dé la vuelta, por favor. Halo. Oke guys, kita berjumpa lagi dengan Pak Wakil Bupati Tana Toraja. Oke, bagaimana kabar hari ini? Sehat selalu, ya. Oke. Saya bersama harus tetap sehat. Pak Dewan, Dinda semua, ada Pak Rektor Atma Jaya, semua. Ya, kita berkumpul menyatakan duka cita yang mendalam atas kepergian orang tua kita, Pak Blasius Bongkak. Beliau adalah tokoh kita. Terima kasih atas kehadirannya. Siap, siap. Oke, selamat siang, Pak Dewan. Siap. Oke. Sehat selalu, sehat, sehat. Oke, luar biasa. Oke, terima kasih. Oh iya, Pak, kopi sini. Apa, kuda kada kafe itu kopi, Pak. Masih kamu tuh. Oke, sitammu tu Berlin te. Sitammu best. Bayar kopingku. Oke, baik ya. Iya. Oh, iya, iya. Iya, iya. Oke, oke. Kabur setengah wajah, tidak jelas. Oh, kabur setengah wajah. Mantap, mantap. Kabur setengah wajah. Oh, pada pemilih dulu, yang baik. Oh, anu, te, guys. Kurang jaringan. Kita matikan, terlalu lama ini ya. Oh iya, sudah kering juga ini, anu, radiatornya. Jadi kita matikan dulu sebentar ya.